mida ma võiksin täna öelda palju aastaid hiljem selle kohta, mida mu vanemad on teinud hästi ja õigesti, on kindlasti see, et nad õpetasid minu sugusele lapsele elementaarsed asjad selgeks. Üks oli distsipliin, kui oli ikka lubatud minna naabripoisiga mängima kella aja peale, siis ma teadsin ka, et millal mul on õige aeg kodus olla. Teine, mida ma tooksin esile, on see, et kindlasti nad õpetasid mulle ka tööarmastust. Et olid kindlad kohustused, kindlad ülesanded, mis tuli ära teha ja kuidagi juhtus nii, et üldjuhul ei olnud vanematel vaja seda mitu korda öelda või meelde tuletada, et kuule poiss, et sul on see või teine asi tegemata. Loomulik osa oli see, et kuidagi koolist käimine oli lihtne ja selge asi, et see ongi lapse päris osa õppida, kasvada, areneda ja kooli ülesanded tuli ära teha, võib-olla mõned ka kohustuslikud tööülesanded ja kui aega ei veel ka naabripoisiga mängida, siis selleks ka anti aega, aga see oli juba järjekorras mitte esimene, vaid kolmas või neljas variante võimalus. Ja mis võib-olla tagantjärele oli ka oluline, et kui ema mulle meenutas seda, et kuna olin just sõja ajal sündinud laps ja ta tuletas meelde, et olude tõttu jäin ma lapsena ristimata ja kui olin lõpetanud või lõpetamas algkooli, siis ta tuletas mulle seda meelde. Ja ta ütles seda, et kuigi aeg on selline, kus Jumalasse ei usuta ja räägitakse, et Jumalat ei ole olemas. Aga ta tõi ühe väga praktilise näite, kui olime oma koduaias peenarde vahel. Ta ütles, et vaata, et me oleme siia pannud seemnemulda ja keegi on, kes laseb selle kasvada esile tõusta, et meie osa on seda harida. Ja nii see kordub aastast aastas, et järelikult on taeva ja maa looja olemas, kuigi meie ajal seda eriti hinnata. Ja need tema sõnad saatsid mind ikka päris palju aastaid ja ma jõudsin ka Jumala juurde, nii et see oli ka selline kasvatuslik element, mis oli targasti ja vaikselt ja kuidagi ka veenvalt võib-olla esile tõstetud siin nüanss, nii et mul on põhjust olla väga tänulik oma emale ja oma isale.